Dewch i redeg yn gyflym fel y gwynt, dewch i ddringo fel mwnci ar ei hynt, dewch i sgipio fel y tylwyth teg, dewch i gerdded yn ara deg. Cerdded, sgipio, rhedeg, dringo, taflu, neidio, mae pawb yn cael hwyl. Dewch i neidio fel kangaroo yn y sŵ, dewch i ddawnsio yn hapus efo'n nhw, dewch i fatio a thaflu pêl yn chwym, dewch i wisgo yn barod at bob dim. Cerdded,